Итогунен сакам сирет, этим чагар эрхунтюмеге истегит. Жаркудук студиола лиягамин редактор эрлерлиг режиссердар бит Михаил Эвристеп, она Николай Слюпсов айдын. Я бүгүн биги эрхунтюмеге хүдэгин тирене хилдитер. Кренолор спортсменнер, окудук ухалдан хаккейге сборнайын телеттере. Хоккеист Уолаттар, жаркудук Богдан Заравняев. Он на Герман Сокольника. Яре, иди, куньне. Ты куньне. Я тобі мені біге сахакейн тухунан. Іккіс ліга тухунан ген. Тоне, чомчо, ехібіга тон нюджа ліга ту. Тула кепсетіх піт, бігі піргуля лібі, тату дікі 0-0-6-1-6, тату дікі 11-6-1-6, іккіс тюхімек пітеттен біге тюліпіні лих піт. Я тон хоккейден біге тон дойдуот бір бастыку нюмер дях. Он нюта болар. Атаде, эге же бу Эрджон спорта, ген атылар хоккей. Я онан эге жарыктанагыт, чата бастана туран бисер кайын, ишу хостук, окудук чата Богдан Эллей Боутур спортки дигер тренер Кемел Хаштабын жетинде, оглор жарыктыгын. Спорт инструкторына тренер кумлаймын. Жара, бен тускунан капсе, бен туху юрақтай аққынды. Бәнті мен зарамне Богдан демін ұсалдан тағыжамын. Мұнда физкультурный институт білер бідім, СУФУ-ға. Мұнтан бұл әлі бағдырға білеген спорт инструкторынан, мұнда бейбәйім бағабынан тренерға оғаларға хоккейға еменна кімілі әжамын. Сәп. Жаттан Германы бі істәчілі бі күрәшілі бі демі білелдер, бұл икі нәдері нәратер болады, де бі кейіне туғынан ең кәрсеппі біт, манна Аграфина Макарова атынан культура-искусство колледжін үләттірі, выпускниктіра ден бейрі болып бұта, онына бісі біт, онына тұн бұл икіс жарыға қатысқа, онына видеонан жарықтарыны ұраты әссе. Хоккейнан жарыгара спорт көрүңөр. Олена табу анда биз мен бүгүн де хоккей тула каштары ыңгырдым Германы. Герман хаңгыта хоккей деген. Анда мен хоккейге деген койду кеп бидим мына. Эрде деген кеп бидим мында 2 тенче 15 ке 16 ага леме бидим болду. Ан мен мара бидим. Антан эте биреме мара мара 2 тенче 19 ке кеп бидим. Не? Онда тигер хан хозу та мастан кереге. Мен холу крахжым мен ал хатын крах деп кылды. Жет ақырын жатамды, оның нұрлағы де. Богдан өлелер етін тақ, амбастан Залевшигін өлелер еті Богдан. Әлі батыр бұл. Оның жан түйінгі жәрекке үңір бұдағы олы бұл. 12-тен ұжы қаманында бар, кейхен 12-тен қадан бастығы жәрекке дейін тұр бұдым. Оның қанқыны мәні кәппәді ақ бұлдамды. Та амбастан қадан бұл ана құдығымыз Кейді бәп болғандыға да тұқы керіп, разы күріктеге келбедім. Оны керен әшейі бәді ол бұдым разы. Түргітен құрдағады бәді қаке. Шайбы бәді қаппыдым, дешпін көтіреді тәптір бідім деу көлі. Тоны бүйін күн бүйін әңілді, ен әне өдеуін шүйді. Здесь был тюнь 12 час тетить. Вот Богдан был, а что Олег Батур тюнь рули лида? А там был Россия. Россия ордена, но все на Россия брата на конюр. Это ха, хабар Канада, где ты тогда когда ха Россия га алта хуйс каток бар. Она когда он на Канада устынча. Эти это бага тердиганы вон той да ха. Во улу Россию ты раз. А алта хуйсера. Ты. Алта хуйсера. Алты үзірі. Лахан. Тығынша отақ. Алты үзірі каток. Ареналар. Канадау үш тығынша. Енді тұққа кейін. Тәңнен көрдіққа күм үйінген тұрғыпыра бұтылуға. Білінданы мүлді тұққа. Чеңі тұққа. Оттауына қобыр кейі ағыш жасқылы оғылар дөртін алылар. Бұй именно хоккейрі отақ. Шарттырек бар, фигурны катания бар, керлинг бар. Оны бұл оғылар әсірді алтаттан жартын алылар. Әсірді алтаға 6-0-0 ұжы мұйысқа қаджалылар. Бұл 5-6 аста оғылар. Оның кейі бұл ағысқылы әме жартын алылар бары. Оныңтан ағыстан ұжы бұл ұлған жандар кәлілер. Бұл любителілер, тренингдер бәлі әме жартын алылар тұспа. Оны бідегік жарық 12-ке аңарғы бідер. Түйін 12-ке аңарғы бідер.
кихе вон битен бихи жарк тахпыт же. Не делявисте. Ну вон битен келевит. Она тохта неме келеллер. Улуста. Улуста. Жартына. Жек-жек. Эдакады Ирхан көстеуіт. Это вот не я холовыра. Бу бихи ухун кыгыннахпыт. Тутан билдерен туран тыс. Амдам тымнылах. Когда я думал об этом, то не бегал, то мусп пабло. На котором беги, как бы он не чего скуду было, так это дианы, но то хвесткей, хою сагана, бо хетон, алтон, хетон, сагон солдатка, то ты серигер, урку хаскалы кордохой на хоккей, на худен, улюхуен, он ян, аспуттеревит, ага, индигна, ага, ага, колюнелер, худен, худо канкнан, где лодиняты хоккейдилер, блевит он уже. Ойдаргатта, агуленергатта, оньян көрбі күтті, оны тұрет. Пашти дәрігі айын өттеп кілі. Білін ол жы кемге оньян өтті өттіпті, хэм бір бары барлар. Ага, қайтақтары? Тәхім бір олы школы құрдық болар айды, хэм бір. Әдді өзі қардақ жәттен қанқы тұрпы дұндар, өр бай бір өрі сүйт, бәтче қыл тұрпақығы Туспа лига бар, ветеранская лига ден. Онна бестен таққа команда бар. Онын олар өшеддік. Олар өзі ұсалдан болуын, қаңаластан Сокол ден команда бар. Мен қаңаластарға бар, Динамоға бар, Динамо ден ветеранская команда бар. Сәбі жа, күндіс тәшілігі күрәшілігі қыс лига бар, беға сақа әрігер. Оны қыс команда бар, бұғы қолон. Коракқа онша бар любительскай. Командалар. Бұл Сахариндан қораттарға ача үксе балылар. Мирнегі бар, Мирнегі мен өтчірі бар, Нюрингриге бар, Нюрингригел бақы команда бар. Нюрингриг бәді хоккейіне ғоз қорат. Онында Алданға бар, Ленскайға бар, Таннанық. Төт қораққы барды жа. Опсы лиге, бастығы лиге дейін бар. Бастығы лиге кімден балылары? Тренердер балылары. Опсының қораттар балылар, лұқан қораттар. Мирне Чокускай, Алдан, Ленскай, Индиев Кудда. Нюрингри. Нюрингри. Тіне школы бар бұл әде. Хазбиді, Коракай, Милухан. Оны де школылах, почти профессиональный игроктар. Он нюрлигалар әде. Сәп, он табы икіс лига кәлі. Икіс лига уже тоқтар любителілер, полупрофилар де күрттік. Табиғи біле біттен қатайра бұ, икіс лига әсе бұ, ты серен командалары, оны Корак командалары дейін, мен қайт Екіс лига түй сәреден қолғы районның спортиада олар батылған, оны Городской. Оны ұлыстарына нем болып бұл әдем, ұлыстар кеталар. Атак, Городской лига еңі қолғыры бейіға, екіс лига ол жүр жандыр бар маны клубтарына. Клубна еңден болады, Городы, Городской чемпионат. Екенеме бұл жекусқа қорып клубы көр оның үгіт, клубы күт ата? Якбор де. Якбор. Якборға в основном ұсалданлар балар. Игроктар, оны ұлжы жанлар қолбыр ұсалдан сборына егеретер республикаға да болдың, Спартакиядаға да болдың кенеран юлар бойы. Сәп, жәтші оны түхіл бақ құрақ тихілі ақыты. Оны бейгі бұл көрәушілер, бәуіт олатты бұл қайттақ оның юлларын қанына барын көрек құтып сәбей. Қан сағанлар. Бір әрі бар, әлі бағдарға. Қырасқой лигеден болар. Он на те икис лига бастыки лига ден Арахсана дюгут, он такой бит бу тагыры мэхэдэвэтэгэнэ наяб ортотахалнара болу. Хэттэнэ бэлтэнэ. Тэнэ, в основном хоккейнэй тух крыхтэгэлэр бу Россиэрдэн болу сезоннара маннык кюхэнтэн почти хай саз бэтэрдэлэ болады. Антон маннык оракэ улана в основном апрель-март инэл бах крыхтэгэлэр болады элэнгэ. Тэнэ гора чугэрэ, тэнэ трэргэдэлэрэй. Хоккей білген бей дойдуғдығыр. Тәнтіре келлер әрі мұнық тұғы. Шөйдік жандар біл бәттір дағына хоккей барын. Сағыр ері көпсетті қына, әй мұнық хоккей барды ең деп күрдік. Әрбайынек деп күл, бұхайын дәртінің әдемі тұғы. Бұғданын опросын оран көпін мұнық. Ұлысытын қамын ең жандаттан ұйтылаған видеостан. YouTube канал Қолырытын, бейбілер бітінен бұл оғылырғы полярный волк еден қаманда бар. Ең бәккөн үлдар бұл алақты. Оны қаттәрі тұн ұтты ұстақты, таңыстыра қалыптыр. Әдегілі бұл қорап паркатын жеке бардаққына, оның таңыстақ саптақ оғылыру кейі әлбақты өйден көрір.
Хотя хоро-хорохтор бирер команда бар курдук эдем көрөк. Сэм, онтон бу эги команда жок бор дейтигит. Ага, самый хастак игрокутта. Хасаста, я. Почти это он человек. Я команда, як бор кода? Я команда. Это он хастак. Ты, ага. Турбалар, мене ветеранская команда ми бар корок, хобар он ми это он тантахала, он это белерин дюхтер теми он нюхдер, он это бачангелы, кум бюнгангелы, мене тенга он нюру, ики он это балар хобар, бей сатер это не. Чабо, агам хаста, биги он нюру доктор гудн кита кэпсетан киньяр, то тенгилере боло, дебо, отчуто ага хэбиске кем хаккейн, он на блинге кем хаккейн, хибир, ичи, тука темаян кэпсетага, да, тук киньяр. Да, блигин, хаккей уснан, то у сына спорт сайда не ходи, но хоть бить говорю, манник тохтера хаяни хер манник тохтяхови. Советская школа, он не блинги школа, а там была где усовершенствование курдук барани хер. Ари хайды. А, ботанок то была барани хер где. Манник форма да тюгер, манник экипировка да тюгер, хобур блигин скорость тюгер хобур хоккеист блигин бден тургенник барагар барасогар шайба теме кюсте ахтия курдук уркуттан. Там не курдук амия. Себе, чоно, хин уроталар баллар дия. Хоккей массовый он юда? Блин, бюнгі күнге? Осыны хақы хэрігерді. Ты әлбәкке хэн юриді. Дегіне, хин хаманды әлбәған әлбәғарары. Дегіне, блин, ағай қылынан мяхна бар, бес ең қылынан ча. Маны детскай хоккей хайддарда күйірі яны. Тоғы дегі бияғы блин. Дегіскай ангар, онын айте, белу жара барыкар бүкі пылуде. Ага, ледовый дворец тут улыбнулся. Оно тут на этом тахин улягирен, бадахтер не бьес, чего он чал дихаду, а вот нарен. Он ходил массовый, карим болар был дианым. Это был хабур, блин, вот не таха детская спортивная школа, по именно полярной волтарде, хоккейный республикер дир. То есть уж ого на вас ого дертнер хоккейна. Антон Ломбик тренер бар. Но то хабур бирре корка бирре каток пар боли давай он оламялах то охсор дию курток блин если эти каток тарту то нахтане все хамандар или бехтре денер не вид. Сабо чё бу брата то хенят бак каток пар болар хлор арсиод нен алту хустиан болар не бирре если бу эви икине не эбен бирр болар. Ау эль бах болар бирре. Хо хлорай анал ден это анал кхандар сайнер улядин септях. Жарық үндістәшілер бейгі салғы ұқпыт, кәлір түйімәққа, түліпі өнері ұқпыт, әрген кәлірін кәпсетті яққа, сәрге яққа, бүгін бейгі хоккей тула кәпсетті бет. Әтен, білін қылғас тоқты болға бады ұты. Жарық үндістәшілер күнді көрәтшілер арқуын түйімәқ беретін салғы бұт, хоккей тула кәпсетті бет. Жарық бейгі екілігі барден болы, сақауыт сергер бұл хоккейге. Төл бақ күрақты хилі аққаттей, сөрін күрақты хилер кет кемден аттақтарай. Оны қаған болалылары. Бұл лигат сағаланары тұрар дейті кет. Оны олары, оны таңыттан хембе турнирдер ең балылар болады. Жараны тоқты оқара. Амастан, екі дегенше 10 кәндеттен, 14-13 жылаға ұсылдыңа сүйерскай қағеге басты күрақты бол бұда. Оны Слепсоп Петрден ұсылдан ойбыт. Амбастан он бы думал, какие не коробка аллахтреди, он каян эти сельские какие он бы да, он эти менглер намнар тамполар келенка тайди бтре, он кэтен он то хлае болар ол курахти, балрин эми ол бы да, он то хана нэсе ветеранские курахти хлер баллар кубок динамо диев куду, мен халаска эми бар ол балрин хана лякир бы да, то какие не коробка сезон эми сасарлар диев онда мен бүйірші көріқті болын аспыда. Онда хамы пока номер один, онда бейдегі бұтыр номер один көріқті кубок ек бұрден бар. Онда әмен бәйбіт жыл байды бұт ұзылдан ойдыра энтузиазиянлар бұлайды бары. Олар тірейен оғыр бұт көріқтігілері бар. Онда тұн городской чемпионат лига бұт кені бар, республика кені бар. Онда төт сыл болу болы спартакиада болар. Зимний. Төт сылғы бейді. Сәп, жәрі, өтшоны бұхин әлбаға бейп ол бұғатты де. Сайынғы кәмге туынан жәрі қарарай, хоккейіс.
Это был кинг, он не улади, я тебя натан. Это когда симбир, а хайн это леб батаре мюллер, это, не? Антон. Хайн хоу леб. Эвле леб это. Хайн мусуллар. Уллар где? А хотя мы хайнеры барку дуг, тебе да. Слушай, а что хайн ту нади? Хайн. Хайн, эксертан лохан тох таргахалар булади баре, деревиндене ким атту барар ким жану атлахарандана. Так хабутул тербие. Это был бы основан кюста дергас по Богдан директавута ухан программа хориан он чека волам бу хаманда бутнан сборку дук беудас он нажи керим ти обсе физическая подготовка ти кросс под тух под братан нагире он игровой тух тра баскетбол лубут футбол лубут сейнен бу уал на хаманда да ага, себе чё хайнги бы кем гэ, би эми туспа программа хорулан он дуголлар булла. Форме идёт. Ага, себе, дерто бу масса вас тухнан мин эми этим турдах пун, чё холоб бу би анага хакейга, хакейдирга дерто бу танспут саппут, клюшка вот, ханка вот, ин биллен туран сыналах. Ор тутнан тон бихи истечле би крашлер, чакчаны узе хатчу тэхэ барарын ин биллендерин хэблюллер. Это был хоккей, усынен то дорогой вид спорта, кирер, андой дюдюнен. Она нулиген, бо содержание катка, и, например, бо электроэнергия тир, бо мы хотим холодильное оборудование хайер бое, там заркинь хайнеры холбур хайнеми бо мы хир. Она бир хоккей с те среднем хоккейники правка рахсар был холбур. Манок Боростой, любительский новичок Таркейнера. Качество там и Боростой. Полупоров тем бар, средний голос. Манок уже, он ногами еще топовый дар, профессиональный дар, дорогой дар. То холбур бега в среднем, манок команды удар, средний сын Ленкордаха. Бир ханка хюльбеча тынча, еще и. Бир клюшками хюльбеча тынча. Че дом был? Бо и кисюрин снаряд подгорде. Шлем. Нагрудник, шорты, щиток, а мне где-то отуча, бетча была рула. Тяга тонча, дехал тонча, еще идук там не было. С ног до головы, это он тонча нормально там нахай. А то был вратардер, а мы тохте. Вратардер, тибеттер. Тоха. Олегин, ганалах по экипировке, ларби вратар, лоха еще и вратар, экипировка, та, шусь бегенча, кюща тонча. Ганалах. Чего ну-ка вы дане? Лин, Аллах багалах фанат, Аллаха кие бюджурки булан тангнан онюр. Он там был, кадык Аллатран, кадык был спорту, Аллах он тухори джаджа хабе. Это он састах хоккей онюр. Доктор дах фатигит. Асан хаус хоккей хабур хабилядин дагна хатан арахпак. Имбир тедне каледран дигут. Себ жара Богданым эсбо оғылыру жарықтыгын төхе оғы хұруттарары, төхе бақтары, қаккейдің бағалағы оғылыр. Күші түріп-түттір алалдар дұу оғылы, бәдір бағаран кәлелер дұу қайтты ғайманды. Та, мен Яков Владимирович Сандаков чен тренерге көмілі әдеген, ол бұл помощник тренері, второй тренерде. Мен аға төт састағы, бес састағы оғылыр әделлер. Хүрбеттен таға хүбе бейіз отут оғы қыджарча. Неделю үштейн, үштейн жаллар. Кыргыттар даваллар, уоттар даваллар. Дубкен кенеке кемге тоқ саха олар әлбәнәрелер де қаватнада ол ердер. Урут қолбырын үксе барыта ондык нұтчалар, атыны мұқтар, білген болан ондык ақылар әлбәбіттер. Оны қолбыр төріппет ағаларча, бәйті бастан. Бастан төріппет. Оттан уже... Ого, блядь, это даже хотя наоборот терапевты на галер бары ходи хоккейга. Сам, а ну, огом была она бы мне упкачать кирере бы пола хана. Ула это не хербула, бы тут хаста вот он джерга халы вот эти говорит. Бу, о, он алта то он хотит тирие дире то то таха сава. Ула ула это не хербула. А ну, вот он ула это не хана да была. А там бы либо друга беги поддержка лывут, дороголор это короголор кельбетоголор габастан, разу атлахан кельбеттер бое. Беги прокат курдуласа вот. Ханкы, шлем, Бару улан көрелерін күрдік.
Ну, хеджалар, он тоже хаманда постепенно формируется на какие-то доктрины, уже бедрят лагалар, конечно. А так, бу хоккей секс это бары качега дягнулар товара. Джаннар и талар, хас, тэхэнэ иньяк дуг. Он имеет им восходит. Обу государственные то секси улади, гос учреждения босхо дягнулар. Кален хуртарын. Сәп жәрі оғылар күтін хаккегі берін, әсі жүкіскәгі үкке бұл анал хаккей жеті уота тұтылары тұрыр әбіт, тұтылдан әрәді қайым болды. Бұл әді тұн хим масыға кейдіқтақ, бұрдықтақ. Сәп, әйге бәді тұн хаккей көрір бұл қатты, хаккей фанаттары бұл қатты. Қанды хамандалар күйе жағады? Мен үс лигінен көрігін қолыра, МХЛ деген молодежный лига қолыра мен молод деген көрігін. Потому что бір қайырттан дер ол бар, Никита Кудряшов деген, оны бұйын ған келбеді. Молод деген қамандығыды. Оны көтен көрігін, оны КХЛ-ға авангард көрігін, тағама әбілер, бірді оны үтін көтіп бәкәрі өкілі МХЛ-ға Тампа Бейден қамандығын көрігін. Багда. Мен була на МХЛ ханда кербепне. Ханда да кербепер дишедик. Барта платная где гудух. КХЛ кербенте ванна Челябинск тетрактор. Он на авангард. Мне омский был гы чемпион тоха Россия. Куба Гагарин один. Он бута. Сэм, а тон бо Россия сюмедим бо команда тагар сюрун. Тон бо оньюр. Хаманда чадеттер үксе бұл Челябинск ораттан үксе дегаймады теңгер хоккейстра болалар. Оната кеста бұл батақ бұл Челябинске күдіг олық хоккейіне кейінден атылылар. Олық тұқ бар жеға жет ағығар егер дегайын бұртығар хоккей хоккейдер сірдер местелер үдел бақтыр кей олық ол қорат хоккейінен олары дейлер. Әм бәң Челябинскайғы күттасы ғынағы мәді? Түмі мамам бәді Челябинскай тәхіндер. Әнте Валерий Халамов керені көрбі болға чыбар күлден көрітті немінді. Он тәхіндер, әнте мәне земеляктор бүн көрігі мастайында. Олин трактор ғаде өнеді. Сәбі, өтшіңі бұ, әтергілді әлбәқ үшуі хоккейс бар болырына Оны Челябинскай нәрі қолы бұрдулылары бөтті, бұя әтімге көрдіққа. Тоқ, бұлыр бұлғыттан үші тоқ кенерге қадар школлары тоқтыра қалын қабыт, атмосфералары дей көрдіқ. Оны қанды қораттар бағдары бұл Челябинскай тұрады? Самый хоккейні қораттар Россия Омскай, мәме школы тұлығы үші. Новосибирск. Де бубеге тоқтар бұл сәсеттір бұд, Сибир, Новокузнецк, күсті ақтырымия. Те промышленный қораттар дегенімен, бұлыр-бұлыр ғыттан қобыр промышленный тоқтар зауаттар, ең бәдері команда оңыран хоккейдерлері деді. Ұрыт бейені салтуын сылар ғана. Тіліктай команда бар дегенімен. Ол көттен қалан қалып бұла деді тоқтыра. Сәп, дәрі, әсет өгіл бұл Қас қаманда бары білін оғы қаманда да? Білін қорыққа полярный бол кеден бір қаманда бар. Тоқы бір хоккейні қаманда туғын содержаныты дұрғой бай олық. Тепе пидін көрді көлін пока бір қаманда бар, те полярный бол кеден. Тоғын алты ғылақтан бұл Михаил Николаевич, Михаил Николаев бастығы президент фонд целево поколения ден Тугунан поддержкадан әлі батыру тұп бұттырынген нәе тұған алты ғылақ әте тәрілді біде. Полярный волки. Ата бастан әлі батырден команды еті, онтан ұжы сұйабай атырынғырдан әлі полярный волки еті. Бастығы дерендер Владимиров, Афнас Семенович, білін президент Федерации хоккея, Хисамудинов, Владимир Тагирович, білінге тұх полярный волки директора. Кендер әтлер бастығы тұхтар. Сәу, өтшені бұл оғыларға бір ері қаманды бар әбеді. Өтші, бәлірін істерге құрақты әлі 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 Бәбәлерін Ұлзынтыры клубында. Ұлзынтыры клубында чемпионаттыры ұралылар. Так, бір клуб, конечно. Ирхан Овасы, мәнік көтелілері, бараллары қалбыр, оңу. Қалбыр, мәнік российский клубка, әм бойығынан олардың да, масын олардың да, аз бір қорқы дегенген, оларғы тәнігін, онтан
Аларгатта ньюн маннола сыгрна салахага я хабар самолет нэргатаван бодя. Ну то блин, все хентимир холбу калледи. Аларавестяха, библия мя тохло футболистры ним брат он юрингрига. Оно жергараллардя. Лавраде, о футбольной клуб трамион наваллар. То есть когда тимир холлахтер он на тон чугас поллага дебо. Уху клин, нига на наваллар. Он не удрочен. Хоккей мя он нуболладе. Сев, же чонок же по биге хин рахте и че, олар боламут итик питеме билдерере болу, е? Ага. Сев, же тэсиригер, тэсирин хоккея, хайттай хи гару гудне, бо тон хин биг рахте хилер гарду хырт, хыджарай болу хатте. Же учат тэхон юруй, тахамнара хайттагай. Ече тухунан биге билген халхи капсет яқпит, тэсирин хоккеяйн тухунан. Тюльпень оқыдың сәп, кәләп түхімәққа 32-06-16, 32-11-16 немендерге әрен кәләрін. Білейін, олық қылғыз тоқтылғы бар ауыд. Дорогие друзья, эрхун түхімәғы істі көрі олар ауыд. Хоккей тулы кәпсәді бет. Дәрі оқырдық. Герман Сокольников, Богдан Заровняев, угол данный смердем команда тон хоккейга хоккеистера тон команда катыгар тон кем германен защитник один да? А защитник. Ага. Анто Богдан? Нападающий. Нападающий. Ага. Сейчас же маган биги кашет будет тюхмяк пит аспут тюхмяка эпипит тебе ты сиригер тон юкаиндиен. Ага. Ичат тот тёхон юллары, оғылар тёхон юллары, осынан хаккей хайттағай. Эдерген отан оғы хаджан бары, қатықы кәтен бары, тоа нявы жонар болақ бөйтек. Адама қанкыға тұра дәрі, жиняқты хаккейдір олық тұхынан, сатырыр геадыр дия хайын, хайттағай білген. Бұ аяқ үш сылы хегар дейбік кілі, тэхін сыйывая білден, лөбетелге хэм бір жылания ла тулы бахваралдар эмне алра гырхан дендер барлар. Татахи массавас өттүгөркө дахана хин эбилди бар курдук холбора эти эмне эпитим жогду пока анюрлар улустур анюр жолдор деп кылы. Атын улустур эти билүүлө билүү беле хойин алык кирелик хакей деңе. Үксе илин эңер эти. Илин эттен эти эти мусалдандар меңелер. Чөрөпчүгө бир кем команда ба болот деп да. Талар пока хоқтырылады да. Онна намнар балалар, қаңаластар балалар деп көрді. Тете основной каркас аманылары. Сәп, оны же әтіргілді қатары сас болыр, кейді қанатық қаттейдің, сүйрең көтейін. Оны әрі қырадық бұрабылатайын олар ерді. Сас де. Қолы тағы он нүр, қолы жегер болу баққа. Олар қасқайын көрі өттей. Ari kerdutuara hot, atun tahaja arica dvorovoj hos, bez pravil, mene. Hodně notarie, jak kerdut. On ten je z pomíšení, jaker už arica toh po pravilam. Vítorov rotladávalo, jen to zóna, no nýgun. A v sáde jen kerdut. Bar, kegemi. Silovoj den příjem, horor, kam ulevete, trauma opasný den, horor, kam ulevete, chlapa. On šelčok, emi kam ulevete, bolan he. Шын шөлтен хабар мағайы түйен баран шайбына хайығанды. Икі көріңгер ақсар кісті бұл, но шын шөлтен мағайы түйен шын шөлтен. Беға істәшілі бүтті күтті ғынарәлілер, әсе ғаната бұд 32-06-16, 32-11-06-16. Жәр бастығы істәшілі күтті көрсетті бүт, өлі өстті бүт. Ой, түй күнінен. Өте күнінен? Түй күнінен. Өсалдан Әпілгі таққылқына нағырдәлі бе. Мақтығы. Қарары кетті бопрос бар. Интерене кәрсеті болы тұрыр. Қанды бағыра көріңі федерация ген бар болықта. Федерация тайына кемейден. Оны үріктілігі аға төй үйлері ген. Аны кіз бопрогын болмағына әрәлерінік үшкен бағыты сағылан атыңы кейдігі ке. Мұз Оны қатоқ атын апеттары. Етінне үшведдік бұғаран әтәргетелерді болдылар.
Сәп, жәжәжәжәй. Әсә, бүй түріпен кейді, маңы мен ламбе ғайын. Алло, істебет? Алло, алло. Ага, радиан күтчет тағын да. Радиан күтчет онына. Вопрос берді. Жәре, үйтігін. Бүгін оныға қаңығы бұл жетілмелі, түйенді. Оны үйде олатты берлері қанығыма құлақты ек тұрды. Оны оғылыры түйе кейілі ақтыры үйде. Нұрғыдеген оғылыры кейсілді дәкі түйді. Оны бүйдені бірақ жұттан дақынды, құлақтыға ақайыр үтті. Мхм. Мақталы. Сәп, жәрі, бастан. Видео дұлағын федерация тұғынан, оны күдік бұл хүйде шөй үйтіңі берді, өте мұз. Мұз, мұз кені қай, өмірлікіне қай бітті. Мұз, анта таға жаңға әмбе шоковай тұқ бұлайды, заморос құрды болы бі. Таға жаңызы маңдық, аңарды заливкалы күттан да тұтылыпта, қолға онына заливкалы масына оқ бұлайды. Елігінен күтаған шыланғанын, кем қайда Рамна мен нәгейім болады. Күрджағынан, күрджағынан сен бұрдық. Тұңырын кәті әған, қананыр халғыннақ бұлданы қолға, қанқына енерге қая барар қайыр. Тәйін бір тағаджан ер ұраты болар әң бір. Күлі үлдігер. А та холовра бігали дой резко мен хемпі поетапна котолдар слойна. Карагралан. А мастан бір слой мен шланглар талда буладя. Ким генрете? А та то айс маттен бар. Мен холовр бастан холодильник курдук мен жидкостьта холодильник бар бата холовр. Он курдук шланглар бралдар. Ор дүнен мен то карагралан поливочный тунан шлангнан кутан тонгарон. Неделіні бухангарон. Мен холбар уже үйес сыл бұдан ораға жауын, те августын ағылы бұд. Бастан күта бұд, онтан қайы бұд. Кара маңдық разметке елі бұд. Эте маңдық линиялар, онтан еме күта бұд те көрдік. Онтан краскалы бұд мағанынан не көрдік. Неделе, балтыра неделе, шөйдік барданы күтылдар. Ачаны бұл мұз бұд ең бұрда краскаланар. Мы хотя бы краскалах тугу куталдар бухалах тяна, не краскаланар. Бастан маған красканан краскалығым барытын. О, дүр кутар болла мне мұз бұд. Эссе. Бастан просто бұл кутаған, краскалаваққан, томбудың кәнді. Онтан үрдінен краскалығын, онтан эссе бұл кутаған, онтан разметкі ураған. Линияларғын. Онтан уже кутаған финишіне. Ачаны бұл... Сылы үш мұз бар құрды өдімде. Олы көл мұға өддінер, құлығырады. Оны тағынан бұла құлығырдыға бәйін бұқыровқаға бәйін көп бұл мұғын. Оны та бұл анал, бұл жинақ кейіне жеғы оққа, оны оңғыл бұл. Жаны федерация. Федерацияға тойыны кеммей? Федерацияғатын балылыр, аға. Диктерев Ариан Иваныш бар, ұсылдан кенегер. Кенег Таңық бірділің ұлыстарға бағаларғынан барын тоғыз. Білі финансы тәме ұрғаттарда ұлыс, оны үксе күріқті әріп бұдар енді сой шөт бұра бұд. Отын үріспілікі бір әсеті жән бәді? Бар, аға. Кені бұллағына то ұлыстары ұлғаны қаяба бұлағындық, содержанетін қаяба. Үксе оғылыру қайыр бұла кене. Оғылырғы. Любителерге қаяват. Икіс түрпемі бейіне маңдық әте, атын хақағалеттен, хақағалетін тағыға қандамет оның үжіп күтті өден. Әйтті оғалақ. Онтан хақағалетін тағығар дейін оқ әрәрі. Нөрің түгі дәр бола, көреттәр көреттәргі. Нөрің күріге үте қатсылығы бар көрбікі бұл, алданғы бұраны не ачы өт. Тоа не ми е бев джехачи, тоа не ми е на капситен, кайан, куректи ги одоморан, не ми е баран калеви пладе. Тоа не рингрига, ми на нив живеам Република Спартакиада, зимни. Оно улус поталевите, тоа лулахан куректи ги дарвоје Републиканска Спартакиада, тие улус бюджета, на баран стиле, така не ни анка одпет. Се, дере, ана, бу танспутер, хаппутер, билентуран биге
ханка вот игра клюшка вот это не хуй. Хе на ларах, он уроки бедный ничего там сало на блин. Дебо надо сбить клюшка, где он ну, на ханер махинга баран кот бедюм. Хе на лах клюшка лар. О, Аллах тебе чё клюшка лар баллар. Бильдан туран там алта это мне охоти. На мам арата у ну клюшка нан бу луханке хаке гади нято не вот он было ербар бата да было. Он то дебо фибета ничего лах клюшка мин. Хим биртун бильдан туро тостори им было. Я вот это. Хайта ханат, я не ханат лахат или он рот ту. Эти то как лах фаулачи, бетен лах, он бестен лах, клюшкин разе азитами амладе. Сыа тут так аптан бенген. Он бехаттан үксери мунну нарал то худ. Уя я атлаханис папа бетен бис. Анда сахарие почти хота. Анда беха жокусе хота. Бир ремондер ки бар. Ким Семенов тен. Бехаманда бутарынгыр. Ким Семенов. Усалдан та. Мекине бу анта быйыл гыттан деп күч тактыгыдыны клюшко ремонтнурунан дерге билен колбура мен же эки восстановлена клюшка лахмын деп кыл на запасе. Сабы чоны бу клюшка хотор хотор ажанарды антана хэм бир сезонны ба колбура сезонга ты бейнаанны клюшка хайят ал хэн харысты хатгын бұллады тукрахты хима мене дахану антыгын башуымда мя Onun hoca denen. Bir de Jankır bizim kuruşkan tastan. Ha yargım bu da. Angara bu. Kuruşta hige has kuruşkala ihtiyacı gidi. Bütün aslında ikili yiyin bu. İki kuruşka di yerde. Hı hı. Da bir oğa var tak putna to mağın ola ay kapı ek olar et. Э, инарастинга инде курдук кулюшкалар аны кадиктан аны жета гөрөн югуру таккан элбух аджанар тостор эте аны улганы ахабат эти. Алдан барган бияти саган кулюшка алдан багыт. Халкыга нян келен барар эти. Билин кадиктаны хим бир ол төдө чапчыкка кулюшка бол болтур хим бир аны лактар. Олардын жалах кассыр айты хим жалах тостук сордина айкада эти. Арыс хоттат я касап. Се, дере Богдан бу оголору жарыктыга. Бен бу тан очонолок бен сылын да бу тренер болом ден. А таны курдук ба хабар тренерге бен багынан кемле хөбүндө яман хабар опыт алабын деген кырдыш бүтүм аны бу атакал же биттер аны бу хабар бен токпунан багынан хамна окурастыл ди жаман таанын бу инструкторум үлем таханын. Таны кажабын. Сен аны кайтта кабы же. Тренерин үлелерин үйін көрер болу аң жақ. Кычық бұ оғы командадын тәрер хүддәк, ұсықтырдақ болуқтақ. Мұны оғыны күтті бейтілі болу қана, команды тәрер қынады, төріппіттері күтті білгілі қынады, сүрін рағат ол болары болу де. Жәйші бұрыты қайттақ тәрелдері, қайттан оғылары. Ол туынан бейзі салғы кәпсет яқпыр, білген бейге салғы. Кылгас токтобуга барабыт билиңите болу